Ozordi nou la apre konklizyon second review IMF anba sa progranm EFF ki nou anba la. E parey zot konnen, nou ti sign en progranm reform ekonomik pour 30 mwan ki termin Zen lannen prosen. E sa ti vini apre ki nou ti dan problenm ekonomik, e esansyelman nou pei ti'n bankrupt. Ok. E ki nou war ozordi, se dan sa dezyenm review, ki nou'n fer bann progre significant pour nou lekonomi e osi lo kote bidzeter. E en keksoz ki mon ti'n toultan dir ler mon ti pran lofis, se ki nou det ti'n ariv en nivo ki pa soutenab. Savedir nou pa ti pou kapab pey nou det, nou ti pou default. E osi, nou ti menm ariv en pwen kot nou ti pe ganny difikilte pour pey bann lobligasyon gouvernman, bann servis ki i donnen, saler e tou. Me ozordi nou nepli dan de sitiasyon parey. Nou lo en bon semen. E kekfwa mon ava donn zot en pe bann statistik, en. An 2000, ler progranm ti komanse, nou lekonomi ti'n decline par apepre 7%. Me nou war ki 2021, nou lekonomi in grosi par 8%, e sa lannen i antisipe ki pou grosi ankor 7%. Ok? E sa in ganny arive akoz nou'n kapab reouver nou lekonomi boner, e nou war ki sekter tourizm in refer. E bokou, parey nou konnen, bokou bann lezot biznes Sesel i asosye avek sekter tourizm. So, ler tourizm i fer byen, lezot sekter osi i fer byen. Lo kote bidzeter, an 2020, nou ti fer en defisit 15.4% GDP. Savedir, nou ti pe anmas en kantite mwens larzan ki nou ti pe depanse. Ok? E si nou get 2021, sa defisit in redwir from 15.4 pour 3% of nou GDP. Sa li menm li en massive improvement. E sa in akoz nou'n kapab anmas plis larzan lo kote reveni, me nou osi nou'n kontrol depans en kantite ki, sanmenm sa performans ki'n allow nou pour nou bidze vin soutenab e nou det vin soutenab li osi. E si ou get nou det, nou det 2020 ti 93% GDP. Sanmenm sa konmsi pe dir ki i pa ti soutenab. Ozordi in redwir 76% of GDP. E ler ou pou get bann forecast, nou antisipe ki by even 2025, 26, nou det pou tonm anba 50% GDP. Akoz i enportan pour annan en det ki ase ba, se ki zour ou ganny bann sok, ou annan en buffer pour ou kapab soutenir ou lekonomi. Me si ou det i deza o, ler en sok i vini, ou napa lespas pour ou kapab soutenir ou lekonomi. So sa i enportan. E osi nou war pour dir ti annan serten sa ki nou apel bann contingent liability, ki ti en gran risk pour gouvernman, par egzanp, Air Seychelles. Air Seychelles son det ti'n ariv 140, par lao 140 milyon dolar, e sa ti en det ki ti kapab koul pei, kapab dir. Me ki nou'n war avek bann negosyasyon ki'n arive, det in redwir, e sa mwan tou bann outstanding debt pou ganny settle. E la, lenportans se ki nou fer sir ki Air Seychelles pa zanmen vin en liability pour pei. Ok? E sa i vedir ki i pa kapab kontinyen operate parey i ti pe operate dan lepase. Akoz i pou ariv dan menm sitiasyon ankor. E nou bezwen restriktir son loperasyon. E sa ki mon pwen ki mon anvi fer, ki enportan ki tou dimoun i note, se bout pli enportan ki Air Seychelles, se ground handling. E si ground handling pa pe marse, avyon pa kapab vin Sesel. E si avyon pa kapab vin Sesel, napa lekonomi Sesel. So nou bezwen fer sir dan sa restriktirasyon Air Seychelles ki nou ring fence sa ground handling operation. Ki si demen en lot bout loperasyon Air Seychelles i al dan problenm, i pa jeopardize nou ground handling. Sa i en national asset sa. i kritik pour nou pei. So nou pa kapab met li dan en biznes ki riske. Nou bezwen met li, li tousel. Ok? Me kanmenm nou lekonomi pe fer byen, i still annan en kantite risk. E ozordi pli gro risk, parey nou konnen, se risk lager ki pe arive Ikrenn. E i kapab afekte nou dan de fason. I kapab afekte nou lo tourism ki vin Sesel. Pour le moman, nou war ki nou sekter tourism i ankor rezilyan e bann touris ankor pe vini. So sa risk pour le moman, i pa'n materyalize. Me risk kot i pe materyalize, se lo kote pri komodite. Ok? Ozordi nou war pour dir ki mazorite pri dan lemonn pe monte, pri manze. Akoz Ikrenn ek Larisi i de pei ki prodwi plis sa bann komodite de baz. E zis parey mon donn zot en legzanp, sunflower oil, son pri globalman in ogmant par 80%. Ok? E i pa zis in ogmante, me i pa available. Wheat, dible, pri in monte. So sa i bann fakter eksteryer ki tou pei ozordi pe fer fas avek. Se pri manze pou pli ser. E resaman, mon ti atenn meeting IMF, e sa ti pli gro issue lo latab ki tou pei pe fas avek, i pa zis Sesel. So nou, nou pou bezwen gete ki mannyer nou adapte avek sa sitiasyon pri ogmante. E on top of that, nou war pour dir pri delwil osi, fuel in monte akoz Larisi ti enn bann pli gro prodikter delwil, oil, dan lemonn. E avek bann mezir ki pe ganny pran, nou war in sot 100 dolar en barik. Si nou ti kapab get 12 mwan pase, se apepre 60 dolar en barik. Savedir nou bezwen, i en gran logmantasyon e fuel i afekte tou lezot keksoz, i afekte freight, i afekte pri tiket avyon, i afekte pri elektrisite. So tousala i bann realite ozordi sa, ok? E i enportan pour nou konpran sa bann realite. E gouvernman ki li bezwen focus lo la. Enn, i bezwen focus ki nou annan sa bann supplies dan pei. E sanmenm sa kot Minister Finans ek avek STC in fer kantite travay pour secure bann critical supplies. Pour le moman, tou keksoz nou annan, i kapab annan keksoz akoz problenm bato, ok, bato osi pa tro pas Sesel konmela. Ki sa, me selman pour le moman, tou keksoz i ok. Me lo kote pri, ok, sa en issue ki mon anvi adrese. Ler pri i monte globalman, pri pou monte Sesel. Ok? E ki nou bezwen focus gouvernman, se ki bann ki lo bann saler pli ba, i kapab still afford pri basic commodities. Ok? E ki nou'n negosye avek IMF, akoz nou lekonomi in fer pli byen ki nou ti antisipe, savedir nou annan en pti pe plis lespas fiskal. Nou pe met an plas en mekanizm pour asiste avek en supplementary income bann dimoun ki lo pli ba saler. Me son egzak mekanizm, nou ankor pe diskite, kalibre, e nou ava anonse dan bann semenn ki pe vini. Ok? So sa en keksoz ki nou'n negosye e agree avek IMF. So, pour konklir, se nou lekonomi in sorti dan sa sitiasyon pli grav ki ti ete, keksoz in improve, e in improve pli vit ki ti'n prozekte, me risk ozordi se lo lager ki pe arive Ikrenn e ki mannyer sa i pou dan fitir enpakte lo nou sekter tourizm e osi lo pri lavi Sesel. We are here in the context of the consultations for the second review of the government economic program under the AFF, as well as for the 2022 Article 4 consultation. So the Article 4 consultation, in our own jargon, is a consultation that we have with all countries in the world, whether they have a program or not, and an opportunity to take stock of short and medium-term economic issues. So first, that's how in the past 10 days or so we have been reviewing both the outcome of 2021 and looking ahead for 2022 and beyond, concerning macroeconomic outlook, the growth, the inflation, prices, and also the budget, the reforms of the government. And now, first, let me say that we have reached a preliminary agreement which allows us to support and recommend to our board of directors the completion of the second review. That will go to the board by end of July with a disbursement according to the EFF program, so the board in June, disbursement in July. So now let me tell you also a little bit, the visit was the opportunity to take stock. So I'll start by looking back, saying what we have seen, taking stock, and then I'll say a few words looking forward to the risk and challenges. So let me first start by saying how an impressive recovery we've seen in Seychelles in 2021. I mean, we have to remember that Seychelles was one of the countries which was the most affected by COVID. As a small country and a tourism-dependent one, obviously, as travel came to a stop, it had a tremendous impact on the economy and on the living standard of the Seychellois. So to give an idea, we had almost 8% contraction of growth in 2020. And that swung back quite impressively in 2021 as the economy reopened. And we have to remember how impressive it is when you think that it's really only three quarters of one year, right? I mean, the opening was in March. So we've seen an economic performance that was even higher than what we had projected. So 8% growth instead of 6. We have also seen a really excellent performance in terms of public finance, where the government was able to quickly turn around the rise in debt by having a really reduction in the deficit. Again, it's normal when in bad times like 2020, the governments have to spend more, and they also get much fewer revenue. But then when the tide turns, this is the opportunity, and we congratulate the performance of the government, which again was beyond what we had projected. So I think if I understood, if my Creole was good enough to understand, the minister explained how having had this fiscal retrenchment allowed to reduce the debt to GDP ratio, which is one of the metrics that measure debt sustainability for a country, and that was the one big issue that we had discussed during the program. So in that sense, again, a very, very positive outcome. That matters because looking ahead, debt to GDP ratio is a metric that will allow you, if you face an issue, to be able to borrow again and address problems that can come down the road. Because I think what we have learned in a rather painful manner is how vulnerable the Seychellois economy is to exogenous outside shocks. COVID was a lesson to that. And this is why even if the outlook is really positive, and we see something positive with this year growth continuing to be at 7%, and for the medium term, we also foresee a very positive growth over the next 5 years, which is our projection period. Nonetheless, the vulnerability persists, and it's important to have a prudent approach in order to, well, have the fiscal space and the buffers to be there when there are rainy days. Especially that, you know, when you are a small economy, very dependent of the outside, rainy days can very quickly mean when it rains, it pours, and the crisis is huge. So in that sense, I think we are seeing a lot of positive things here. Vulnerabilities can already be seen in 2022. The war in Ukraine has spillover for the entire world. Not only it could be direct impact on Seychelles because of whether you have lower tourists, that we don't see. Your tourist arrival remains steady, probably because you have a diversified base of customer, but Prices in the world have increased. Commodity prices, oil is about 80% more than we had predicted. Food prices, commodity, a basket of commodity prices is more than 13% higher than we have increased. So that obviously means that import prices are rising in Seychelles. And while the appreciation of your currency last year offset partly those increases, it's obvious that I think you will see it in the shop, in the stores. Now, what to do about this? Fortunately, thanks to this overperformance that I just mentioned in 2021, there is some scope that we could discuss with the government to be able to try to help the most vulnerable of Seychellois and offset partly the impact of the rise in prices. Now, what I think also the minister explained that they were going to still develop those measures in the coming weeks. What's important from our side is that this needs to be targeted to those who need it most and temporary, because you don't want to have a permanent effect on public finances. Otherwise, in a few years down the road, you are facing the same issue that were there before. But there is space and scope to help those who need it. So I think those are our mantras. Yes, it's important to help the population when indeed there is this crisis, which we project as being temporary. Oil and food prices are expected to go down next year. No, it's not a permanent shock. But those measures need to be carefully targeted to the most vulnerable and made on a temporary basis. On some structural issues, we have seen a reduction on risks from state-owned enterprises, and in particular Air Seychelles. Since Air Seychelles has gone under administration, its debt has been restructured, which reduces contingent liability for the government. And I also heard the magic word of ring fencing, which essentially, I think we can all easily see how essential it is for the airport to function in Seychelles, for the entire economy. So that part should never be under risk from any operation of the company as itself. So I think beyond the financial restructuring of its debt, it's very important to restructure the company itself so as to allow a continuation of the ground handling operation without having any further permanent liability on the government of a non-functioning airline, in case it happens. So that's, I think, is very important. We also have discussed the progress in terms of governance and the measures that the government has taken to audit all the expenditures that were conducted on the emergency spending during the COVID, and expect a publication by the Attorney General of the audit that has been done. Also, there has been progress in terms of the beneficial ownership database, which is an important way of controlling the information that is provided by the international business companies. So we see progress there as well, and the government is committed to continue verifying the functioning and the veracity of this database. So, all in all, we see that all the quantitative targets at the end of '21 have been met, some by large margin, and a lot of reform have been pursued on the structural reform front. I think I will stop here and answer questions if you have. I'd like to thank the authorities, the minister and the governor and their staff for all the very useful discussions and in good spirit that we have had in the past 2 weeks. I know we make everybody work very hard when we are here, and so do we, but I think this program is in a very good track. Lo nou kote Labank Santral, parey nou'n anonse sa bann dernyen letan, se ki IMF in war ki nou polisi moneter in apropriye dan sa dernyen lannen e osi sa ki nou pe prononse pour 2022. Me selman en landrwa kot Labank Santral pe met plis zefor, se fer sir ki nou sistenm finansyel e sirtou sistenm banker i reste touzour for. Parey zot okouran pour dir avek COVID-19, en kantite biznes e osi endividi ti war zot dan difikilte avek zot loan, menm si ti annan bann serten sipor ki nou ti met an plas. So, nou travay se fer sir ki annan en lankadreman ki vin pli azour, ki fer nou sistenm vin pli rezilyan, me osi fer sir ki Labank Santral i konpran degre kantite stress i annan dan sistenm banker, anvi bann loan ki ti dan difikilte e kantite difikilte ki bann labank i kapab anba la, anmezir nou konmans retir sa bann polisi ki nou ti met an plas anvi COVID-19. So sa i lanfaz ki nou pe aporte anba sa progranm. Okay. You've made the growth projection and have indeed taken into account the progress that Seychelles has made. In terms of Seychelles' plan to diversify the economy, what have you noticed throughout your evaluation? The diversification of the economy is indeed one of the longer term challenges of the Seychellois economy. So we have discussed reforms pertaining to the blue economy, to the digitalization of the economy, as well as diversifying the sources of tourism. I mean, we just have to look outside, right? An amazing resource in terms of tourism, which has been looked quite resilient at the end of the day if we look over the past 3 years. What's important is obviously to have a diversification of sources so that your tourists don't come from only one place. So, and I think that it will be interesting to look also at the type of tourism. So there's a lot of reform there going beyond tourism towards digital, fishery, and the blue economy that remain to be addressed over the medium term. Minis, petet eklersi mwan en pti pe, zot in deza fini ganny dezyenm porsyon sa larzan avek IMF, right? Konbyen ti ete, e petet ki mannyer zot in, kote zot in depans li, si zot in fini depans tou? Sa dezyenm disbursement ti 34 milyon dolar. E parey mon krwar nou deza eksplike, se ki sa i vin parey, i vin en budget support. Savedir i al direkteman dan bidze pour siport depans gouvernman. So, i pa lo en item spesifik, me i siport bidze pei an zeneral. Mon tonm non Air Seychelles, ki parey ou'n koz lo ground handling, ki anmenn plis larzan. Eski ou pe dir ki petet a lavenir Air Seychelles pou fer zis ground handling si i pa marse, akoz ou'n dir gouvernman pa pou kapab kontinyen siport Air Seychelles, e ou'n mansyonnen ki pou annan restriktirasyon dan Air Seychelles. Kan ki zot pe mazinen ki sa restriktirasyon pou fer? Lo kote Air Seychelles, konman gouvernman i fini fer tou bann peyman det ki nou antisipe, ki sa mwan, tousala i fini konklir, sa reform pou bezwen konmanse. So, wi, gouvernman pou nepli met larzan dan Air Seychelles, ok? Akoz si ou regarde dan sa dernyen 10 an, gouvernman in met apepre 1.2, 1.5 bilyon roupi dan Air Seychelles. So, kestyon mon krwar ki tou dimoun pou demann zot lekor, konbyen lakaz, konbyen semen, konbyen lopital nou ti'n kapab fer avek 1.5 bilyon roupi? Ok? So, nou pa pou kapab kontinyen koumsa, sa i kler. Prezan, tou biznis ki Air Seychelles i bezwen fer, i bezwen self-sustaining. Ok? So, dan son biznis domestik, i bezwen fer ki sa biznis. E sa i parey pour nenport ki biznis. Tou dimoun ki fer biznis, son biznis i bezwen kapab soutenir son lekor. Ok? So, i pe fer domestic operations, i bezwen kapab soutenir son lekor. I pe fer international operations, i bezwen kapab soutenir son lekor, parey nenport ki biznis i fer. So, nou, lenportans se ki lekel bout ki pli kritik pour pei. Se son ground handling. Sa bout, nou pa kapab riske li. So, polisi gouvernman i kler lo la. Se Air Seychelles pour, ozordi gouvernman i fer kantite louvraz pour tir sa gro det lo Air Seychelles. E nou pa kapab les li avek menm sitiasyon ankor. E nou pa kapab kontinyen met larzan ladan. So, i bezwen kler, bouz devan, nou pa kapab fer keksoz parey in ganny fer dan lepase. Nou bezwen fer li diferaman, e diferaman means ki tou son bann business operation i bezwen kapab soutenir son lekor, e nou pa kapab riske nou ground handling operation. Minis, sa size Air Seychelles, resaman nou ti aprann ankor pour dir det in ganny settle, me selman nou pa ankor konnen konbyen larzan ki'n settle pour konbyen sonm, eski ou kapab devwal sa lenformasyon? Mon mazinen ler tou prosedir peyman, tou keksoz in fini fer, Air Seychelles, administrater avek Minister Transpor a vini a fer en statement pour donn zot tou sa lenformasyon. Mon krwar i pli byen ki tou sa la i ganny fini fer e pli tar zot a ganny bann lenformasyon. Pour sa size det menm, nou'n vwar pour dir 2020, det sa i 93% GDP, e zot prozeksyon pour 2022, 76% GDP. Me lefet ki Sesel pe kontinyen pret larzan, parey nou'n vwar avek Saudi Development Bank e osi Labank Devlopman Afriken, ki mannyer sa i afekte en pti pe? OK, ler nou fer forecast det, i pran an kont tou borrowings ki ou pou ganny fer. OK? Bon, si ou get sa metric ou servi pour regard ou det, i det to GDP. GDP se ki kantite ou lekonomi i kontinyen grosi. So, as ou lekonomi i kontinyen grosi, ou kapab pran plis det pour soutenir sa de fason soutenab. E ozordi, dan nou bann debt planning ki nou fer, tou bann det ki ganny plan for the next 3 an, i fini ganny mete ladan. E ou annan ou forecast mannyer ou lekonomi i grandi, e ler ou get sa bann forecast ki ganny fer, e ler misyon i konklir, i donn ou bann 5-year forecast, ou pou war pour dir ki tou bann det in fini ganny enkorpore dan ou bann forecast. Savedir, i OK pour ou pran det, akoz ou lekonomi pe kontinyen grosi. Ou pa kapab pran det eksesiv. So, tou sa la in fini ganny pran kont. Mon pou retourn lo Air Seychelles ankor, ki ou'n dir ki ou bezwen gete lekel bout ladan ki pe anmenn plis larzan. E eski nou pe krwar ki a lavenir, menm domestic flight osi, petet en lot lakonpannyen ki ava antre ladan? Bon, mon pa'n dir lekel ki anmenn plis larzan, mon dir lekel ki pli kritik pour lekonomi Sesel. E la kot mon dir se ground handling ki pli kritik. Non, I mean, ozordi, lo kote domestik, sel sa i Air Seychelles. E napa okenn desizyon ki'n ganny pran pour dir i annan lezot operater ki pe antre dan marse domestik pour Mahé, Praslin. Zot in osi koz lo lekonomi ki pe grosi, kot zot pe antisipe ki pour sa lannen i 7%, me prenan kont bann diferan keksoz, evantyalite parey lager, bann keksoz koumsa, eski zot santi pour dir ver lafen lannen zot pou vreman kapab arive zwenn sa target? So far, parey Mission Chief in dir, e mwan osi mon'n mansyonnen, se ki kanmenm lager, i annan sa lager, nou marse tourizm in rezilyan. OK, nou pa'n war en rediksyon dan tourizm depi ler lager. E la pe al preski 3 mwan depi ler sa konfli in konmanse, nou pa'n war. E tou bann endikater ki nou pe regard devan, forward booking, i montre pour dir ki tourizm pou kontinyen fer byen. Savedir nou pa war. E si, parey mon dir, si tourizm i kontinyen fer byen, nou pou achieve sa bann growth forecast. Me selman, i annan kantite uncertainty. Si lager i deteryore, si i vin en lager mondyal, si i vin en lager plis pei Eropeen, tou sa la i bann variables ki nou pa konnen ki ava arive, se lensertitid. Me ki mannyer sitiasyon i ete la, nou antisipe, wi, nou pou kapab zwenn sa bann growth forecast ki nou'n mete. En lot keksoz, nou konnen pour dir ver lafen sa lannen la, zot annan plan revwar striktir saler. Lefet ki la IMF in donn zot en bon review, e osi nou war pour dir lekonomi pe grosi, eski zot pou kapab fer li pour sa lannen, parey zot in prozekte? OK, lo kote saler, i annan de faz, en. I annan premye faz ki nou ti anonse, e ki mon a fer SS donn en pe plis leksplikasyon lo la, kot nou ti pou met tou bann allowance dan saler de baz. OK, sa i en legzersis ki'n fini konmanse, de preparasyon lo kote Minister Finans, mon a les SS koz lo la. Me E sa li menm li, i sipoze annan en lefe pozitiv, sirtou lo bann ki lo bann saler en pe pli ba. Dezyenm ki ou pe demann mwan, se ki si pou annan en increase saler zeneral, ok? E sa nou ti, ler mon ti fer budget speech, nou ti dir nou pou regarde ki mannyer performans ekonomik i ete pour 2023. E ler nou get bi gouvernman li, nou toultan dir pour dir ki se nou bezwen ganny en nivo saler to GDP ki soutenab, ok? E toultan nou mansyonn sa figure 11%, ok? Sa ve dir nenport salary increase ki ganny konsidere, i ganny konsidere dan sa paramet ki nou pa kapab sot 11%, ok? So la ler nou pou fer nou bann forecast pour bidze, dan preparasyon bidze 2023, nou pou regarde si i annan lespas ki si nou donn en increment, fodre i pa sot 11% nou GDP. So sa i bann evalyasyon ki ongoing par Minister Finans dan preparasyon bidze 2023. Petet avan SS i reponn kestyon, mon tann ou nonm salary adjustment pour bann ki pli vilnerab, sa temporary salary adjustment, ou kapab elabor en pti pe plis lo la, please? La nou annan en sok lo pri, ok? Sok lo pri, pri manze, pri elektrik, tousala akoz bann fakter eksternel ki pe afekte li. So, ki nou'n negosye, diskite ek IMF, se vi ki nou'n overperform, ki nou kapab then depans en pe plis larzan pour asiste on a temporary basis bann dimoun ki lo en income pli ba. Ok? La prezan, i annan bann ki nou bezwen kalibre sa lasistans. Ki nivo i pou ete? Ki threshold saler pou ganny asiste? Ki mannyer sa lasistans pou vini? Pou vin en direct cash transfer, pou vin lo en kart pou asiste. So, i tou sa bann mechanics pour nou gete ki mannyer nou fer. Selman, bottom line se nou'n idantifye pour dir nou annan en pe resours akote ki nou kapab asiste sa bann dimoun. La nou bezwen regarde, dan sa de trwa semenn ki pe vini, regarde ki mannyer sa lasistans pou vini. E sa nou antisipe ki by komansman Zen, nou kapab komans sa progranm. Sa i nou lobzektif. Pour le moman, travay ki nou pe fer, se as part of reform dan sekter piblik, pour nou, ki nou pe travay conjointly avek Public Service Bureau. Nou pe vwar sa salary grid gouvernman dan son totalite. Parey zot okouran ki mazorite travayer ki travay dan gouvernman, zot annan en saler de baz, e osi zot annan bann lezot allowances. E nou travay ki nou pe fer ki pour nou konsolide en pe sa bann fixed allowances dan sa saler de baz. E natirelman, letan ou pou fer sa, ki ou salary grid pou sanze otomatikman. E travay ki nou'n fer, nou'n vwar ki sa i pou kout gouvernman apepre 28 milyon roupi. E actually la nou dan son final stage pour fer sir ki sa i ganny enplimante dan bidze mid-year review. E nou annan savings ki nou'n vwar ki, par egzanp, okouran dan first quarter, ki nou pa'n enplimant sa fon pansyon, kontribisyon ki 5% pour anplwayer, akoz gouvernman, par egzanp, zot okouran, i osi i anplwayer. E nou'n vwar ki akoz nou'n enplimant sa komansman le 1er Avril, sa 5%, the first quarter, nou'n vwar ki i annan en pe savings. E nou pe kontinyelman fer travay pour fer sir ki by mid-year review nou kapab fer sa lanons. E nou pou diskite osi avek bann MDAs, akoz i annan bann allowances ki nou'n vwar ki nou pa pou kapab enkli li akoz i pa fix, akoz i sanze, parey commuted overtime. Sa i en bann keksoz ki sanze tou le mwan. Me tandis ki bann fixed allowances ki zot, sa i aparet lo payslip tou le mwan, sa i pou ganny consolidate. Eski zot annan lentansyon ogmant saler de baz, petet fer li vin 10 000 roupi? Sa parey Minis in dir ki nou annan en parameter ki nou servi nou, se sa 11% GDP, wages of salaries gouvernman. So, paramet ki nou'n diskite avek IMF pour fer sir ki nou maintain sa 11% of GDP. E once ki nou konplet sa legzersis pour nou consolidate tou bann fixed allowances into basic pay, pour nou vwar ki kantite ki nou kapab ogmant saler. Parey zot okouran ki i pa zis ogmantasyon saler, i annan bann minister osi ki demann ou bann adisyonnel pos, bann pos adisyonnel, letan nou pe diskit bidze. So nou bezwen pran sa dan son konsiderasyon osi. So sa menm sa ki, tousala is part of the reform ki nou fer dan public service. I annan son konsolidasyon, i annan sa salary increase ki nou pe regarde, e osi bann pos adisyonnel. E parey zot okouran ki nou'n lans results based management, e ki nou pou fer sir ki letan nou pe donn sa bann pos adisyonnel, i pa zis akoz minister pe demande, i bezwen parey zot stratezi ki'n ganny approve by gouvernman osi. Petet Gouverner, ou ti a fer en pti komanter lo sa size an relasyon avek lenflasyon. Letan konmsi pou ganny aranze, ki mannyer sa pou afekte en pti pe lenflasyon? Mon krwar zot okouran pour dir okenn logmantasyon saler i annan son reperkisyon ki vin avek. Akoz ler ou donn dimoun plis larzan, i donn li abilite pour li depanse. So, en logmantasyon saler, definitivman, si dimoun pa anmase, save, i depanse, dan nou konteks pour nou, i vin lenflasyon. Akoz sa ki nou depans lo la, nou enporte. I vedir ki nou pou war i kapab anmenn en depresyasyon dan nou to lesanz, e anmenn en lot lefe an plis ankor an term lenflasyon. So, sanmenm sa ki en nenport sanzman dan saler, i bezwen ganny byen kalibre, ki pa met presyon lo lenflasyon, akoz reaksyon Central Bank prezan, si sa logmantasyon ki nou pe war dan pri dan marse domestik, i pe ganny koze par nou prop aksyon, nou, nou pou bezwen aziste polisi moneter. E azisteman polisi moneter vedir nou fer monte lentere. So, sa vedir i pa neseserman dan nou lavantaz en logmantasyon saler zeneral, akoz ler gouvernman pou fer en lazisteman saler, i tous gouvernman, i bezwen osi mazinen eski sekter prive pou kapab osi annan en logmantasyon saler, akoz ou pa pou kapab dir ou ogmant en porsyon, larestan lekonomi pa neseserman ganny nanryen. So, i enportan ki okenn lazisteman saler i pran kont reperkisyon ki pou arive dan lekonomi dan son totalite, e sirtou konponan ekonomik pou kapab abzorb en logmantasyon saler. Akoz nou bezwen mazin sekter prive, akoz sekter prive, li ler nou pe dir li minimum wage i ogmante, kote i ganny sa larzan, i fer monte pri. So, lanmenm la kot lenflasyon i vini. E nou Labank Santral ek Minister Finans, nou bezwen asize fer sir pour dir tou keksoz ki nou fer, i annan en lekilib ki vini, ki pa anmenn reperkisyon negativ. So, dan sa, Minis in dir zot pe regard lespas pour annan en logmantasyon saler 2023, posibilite pour annan enn, me nou bezwen mazin son lot konponan sekter prive, si sekter prive pou kapab abzorbe, e ki son konsekans i pou anmennen si i annan bann lezot polisi ki pou bezwen ganny aziste si logmantasyon saler i arive zeneralman, e si Labank Santral i war pour dir pou annan lenflasyon, i pou bezwen aziste polisi moneter pour fer sir ki lekonomi i reste stab. So, tou sa bann keksoz nou bezwen pran kont ler nou regard en logmantasyon saler. Akoz i sansib, sa polisi logmantasyon saler.